Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ya ka MYE Card. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kini ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingyarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ya baroh ki samla ki bym pat don ya ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ya ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ya ka Meghalaya TMC. Nyngkong nongchap, neiliang yong nga, e nguh ya u Blai Kynrad. U da e nga kani ka lad hakhmat wow yeiñ sa chisien hakhmat yong phi. Neibynta wow pynsñiaw ya ka jinglai luti yong nga kam u MLA ha kani ka 5 snem wa da dep. Bad kamjooh leh ya ki jingthrang ki jingangnood ki yong nga ha kani ka 5 snem wa daw wan. Tæ sa chisien kam ka jingpyntip mit, boi boon la phi dang em beit u tip mit nga leh. I pyrtuit yong nga toh Wailadmiki Shylla, u MLA ni wa dep, katæ da man u candidate yong ka National People's Party. Ksoh leh kam u district president yong kani ka party hapoh ka West Jaintia Hills District. Da dep pyndep o ya ka class 12 ka yong nga, ka class 12 science, neitai na Jawahar Navodaya Vidyalaya Mukhla. Manda dep neitu, da dep neitæ rap pass bha ka por, tæ chah jied o na ka state Meghalaya wow lai puræ MBBS na ka state quota. Tæ yoh ya ka seat heitai hapoh NEIGRIHMS. Tæ nadooh dang khian da em o ka jingthrang jingangnood, hei jingskhiat u lai ya ka civil service. Lane kam man kam u IAS. Tang u sih bha, wa da kha ka yung ka sem wa duk wa duk, ym em lad. Tæ neitæ daw, manda lai skur rap leh bha. Tæ da chah pynbor kam man i kiwi ki khon ki kti, ki khynroo jan napoh ka chnong ka thaw lane ka district ka yong i. Manda rap miat ki mark toh lai puræ da ka science mi. Tæ nga lai jooh i ki por, ym em jingkwah u lai science tangwa na yung lane na skul da chah pynbor u lai science. Manda dep 12 lai jooh hi phah apply ki nga ha kitæ ki line u phær u phær. Em bha itu por da yoh ya katæ ka seat, dep tæ lai hapoh NEIGRIHMS. Tæ da lai tangwa nadooh class 10 da sdang u chitom, da em katæ ka jingkjut. Em ka jingkjut migraine khlieh. Tæ nadooh itæ i por da pynthut i ka met tæ dep neitæ tæ ter ter dooh dep chong class 12, tæ manda lai puræ doctor sam sam jooh. Tæ neitæ daw lai chisnem leh chitom, yoh lai dei miat, lai 2 snem leh chitom. Manda dep neitæ pyrkhat ha lade. Ong ko sir, ngam toh ka bynta ko man o tæ doctor. Tæ neitæ daw da ka jingbanse, da ka jingkut jingmut. Neibhah nga kat iwa leh o, ngam em kwah u leh tang dep bani. Kwah u leh nadooh mynsien. Tæ neitæ daw e o ya tæ jingpuræ doctor yong nga, wan o kreh o. Neibhah nga im o katæ ka nongrim. Lada nga kreh kat iwa kreh, lada nga doh yap o, nga doh succeed o hei jingim yong nga. Manda dep neitæ sñiawkmen dei jingyoo bit yoo biang yong ka chnong Mukhla waroh kawi. Tæ dep neitæ da e ki nga ka lad wow yaleh ka election ha u snem 2018. Tæ poi o hakhmat yong phi ha u snem 2018 wow yeiñ heini hi. Booh ka jingkyrpad wa ong o, e nga ka lad. E nga ka lad. Lada e ki nga ka lad nga pyrchang o leh bha ban ya kitai kiwa rim da leh ki. Ymtoh wa ong o wow beiñ wow pyndoh lane wa ong o kiwa rim hoi kini. Bad ha jooh i por ong o du ini hi, e nga ka lad ko nga u sdang o u pyndep o ya kiwon kiwon ki project. Khlem da pait, yi wa sdang, yi wa wanrah, katæ booh ka jingkyrpad. Tæ o, lada phai phi ni ye nga Tang lada ye ñiaw khmat yong ka chnong Iawmusiang, nga man u rem. Mem jooh. Neibhah i leh ka jingyoh vote ha u snem 2018, nga man u wali ha kani ka chnong yong phi. 249 vote yoh na kani ka chnong yong phi. Deiwa kyllum lang wa ka New Hill, ka Mawlyngkat, wa ka Iawmusiang. Hynrei em kattæ leh kwah u khana ya phi, i kreh ya phi, kam u rem kani ka chnong. Kam u rem kani ka chnong. Khut phi nga, pan yarap phi nga, du dep wa jop yoh u lai luti katu kani, mas ñiawbha yarap i, u thied i ki saw mo ka bai chnong i. Ha ka smat, e do. Yarap wa do, dep tæ wan kynmoo wan inaugurate ka, ha kani ka hall yong phi. Kam u rem wan kyrpad phi ya nga, ma i katæ ka luti da ki phaw snem lai luti, katæ ko ni ni na wa nang ba ma na ku mi khmat DC. Da ki snem lai luti ym jooh yoh lad i ka, to ma thoh lad. To ma thoh lad. Ha ka smat, chah ya wa. Chah ya wa thoh i tæ ki scheme tæ ki lad. E ngooh yow lai, yoh ka scheme na municipal. Dem neitæ chi klur tam katæ ka sarok neitæ pynsanction o, pynkhut tender o, ka kreh ka da sdang neibynta ka chnong wa nga mem u jop. Hei jooh i por kata ki yingkieng yong phi ko da sah teiñ. Katai wa neitæ na wah nang ba u psiah phi, u mih phi, heitai ha wah Thomas Jones. Da slem khut tender, sah teiñ. Mih ki issue, ki u phær, u phær sah teiñ ko. Chah ya wa u bood dien ka na PWD. Dep neitæ, pynsñiawthooh ryngkat wa i jingyarap na ka chnong ka thaw. Pynsñiawthooh i ki tre thaw tre thaw. Kamwa man katni, katai ka yingkieng, da man ko da dep, da man ko lait, da man ko pynsuk jan, phi wa re ki nongchong chnong ka tip ban ya nga, um jar pynemkam ka. Kini toh ki jingpyrchang yong nga neibynta ka chnong yong phi. Bad dang yoh leh mo ma du kitæ ki jingemkam yong phi. Dang bun. Tang ka u bru dang sdang ki jinglai luti. Ryngkat ki 5 snem du ki jingtynjuh kiwa eh ka u bru dang sdang. U mem yoh ya ka chuki minister. Hynrei u mylliñ nga ka chnong yong phi. Thooh lad thooh luti ka mon u pynmiat pynbha. Ho sñiawsih o na ka daw yong nga boi kam ong i lok kattæ. Boi na ka daw yong nga. Tæ chah phi katu ka problem ko de face i khamtam hei jingtoh katu ka waste issue. Pan ma ba phi kam chnong Iawmusiang. Hynrei nga ym len jan, waroh ini jan kynmoo ba i katu toh ka first time ka mo ong i. Jan heipor u rim ya jooh sah ba ka JPT. Im rap sah slem ko. Im rap sah bun ko. Tang heipor u rim ya em dang mo sah. Ha Iawmusiang le sah. Ha Loompyrdi Iongpiah le mynchwa jooh leh ka jhep. Heini Wah Kit le jooh leh ka jhep man ka por. Na ki por chi ki por kani ki issue. Neibhah leh kani ki issue toh ko da sdang nadooh ki snem wa rim. Nadooh ki snem wa rim sdang kani ki kam. Tæ nga tip ba yoh nga sñiaw, mena man ba yoh i ka sor Jowai kam man kattæ nga i khublei ya ki nongchong chnong yong ka sor Jowai. Neibhah nga yoh ba de wa pa yoh ya ki dur khmat ki yong ki, ki jinglai ki yong nga, chi ki meeting ki phær ki phær. Sñiawthooh ki ong ki ka man re pynman lang kñia yong ki khynnah wa dang kreh 5 snem. Hawa kani ka kjut ko da em da ki 25 tylli ki snem chadien. Ka man u pynkit i ha u khynnah wa dang sdang nin ne. Hei jooh i por lada phai phi cha warim, to yong u dei klam phi cha warim. Lada phai phi cha warim kynmoo se por rah i ka municipal mem rah neibynta wow solve i ka issue yong ka waste. Neibhah ki nongmihkhmat hei jooh i por mem rah ki ka issue ya ka municipal wow solve i ka waste. I leh rah ki. Rah ki de wow yoh yow booh ya kitu ki gate wow khrong poisa heini. Yi wa rah ka municipal, yi wa khrong ka poisa, phi tip bha phi, nga mem kam katæ. Manda chah khang ki gate yong ka municipal, man ka municipal kam ko yap. Mem de ki movement yi yi. Kat wa ong pyrchang heipor wa ri, mi le mem ka jingpyrchang, mi le mem ki effort. principal neh kamjooh. Pyrchang ya u pynneh bha ka kamtu. Hynrei manda poi nga ha u 2018, pyrchang o. Pyrchang o thooh lad, manda nga li u jooh i ka jubab ya o. Ym em fund, ym em poisa. Katæ toh ka big issue ha ki por. Thooh lad o. Lai khyndang o. Manda dep itæ, sñiaw kmen, yoo i ka poisa than u em, han pia. Ym em lai bood dien waroh chi kattu. Ym em lai bood dien. Ka jingsakhiat, u ong kini lok candidate ki nga, u da klam chwa tu. Na ka jingdaw wa leh taroi, hei tu i por iwa rim, kiwa ngam puti ba tang du i dang. Ngam puti ba daw man MLA na pynman o. Hynrei, da leh ya katu ka jingleh taroi heitai. Da toh ker, da toh chna ya ka approach road, tang ym em ki efforts. Si ba du dep jop, tang khyndang file nga ku yoh poi ka pandemic. Ym yoh lai luti. Manda poi ha nga kani ka office ku ong i ym em poisa, yoh thied truck san tylli. Yoh thied ya ka JCB. Yoh extend ya ka office building cha jrong. Yoh u bood dien katkam ki Solid Waste Management Act u sam ya phi kitu ki blue and green bins yoh phi. Neibhah hap bood ya kini ki kyndon wa da eh. Hei jooh i por le, first time manda poi ha nga, yoh tulop ki nongkreh yong ka municipal chwa u bnai. Mynchwa da ka 10 bnai yang. Kini ki efforts, ki jingpyrchang yong nga. Sñiawsih o mih katu ka jingyakhih. Mih katu ka jingyakhih ha ki por. Tæ dep neitæ, neidaw wa toh ki agreement kiwa ya sign kini kiwa rim ha ki por. Ya sign ki da agreement kiwa ym em u skhem, ka temporary arrangement, ka temporary agreement. Tæ chah beh i na katai ka thaw. Da mut u lai da ki legal, neibhah ki synjuk ki rangbah chnong lai ki katkam ka PIL. Tang mi u leh i, neibhah leh ki agreement kiwa ya sign ya ki por wa rim, ymtoh u skhem. Bad hei jooh i por leh mih ka jingong wa toh wa da kwah ki thied thaw chawi. Hynrei nga kwah u khana ya phi ini wa toh neibynta ya ka landfill, neibynta u pynman ya ka thaw noh jhep, katkam ki kyndon yong ka Solid Waste Management Act, toh ong ko that a landfill should be minimum 50 meters away from any water bodies. Tæ i tip bha i ka Mynkjai katwon. Heitu haneng hawa heitu ym em ka wah Mynkjai. Tæ kammon u booh ma booh teiñ, leh ma leh temporary biang u nga u leh em step ker kitai thaw, chna ya ka approach road, booh ya ka machine, wan ka NGT kynjat ka i. Face ma face biang ya jooh issue. Tæ neitæ daw nga thooh lad o nga chooh pyrchang nga thooh lad da ka permanent u solve ma ya kini ki issue. Khut ya ka expression of interest. Dep neitæ wan 16, 17 ngut ki bru khap. Dep neitæ lai luti. Manda dep lai luti neitu kat yow mih kitu ki jingyakhih khut jait. Tæ nga khlem artatien yong i. Khlem artatien nga manda yoh kani ka lad sa chisien. Nga khlem artatien u ye ka u solve kani ka issue. I leh nga ong ye ka u solve neibhah da dep lai luti ka. Da dep face i challenges. Bad kamjooh leh kam man kattæ, da dep pynyoh em poisa. Poisa da em. Ka poisa da em ko da booh specific du neibynta ka landfill yong ka Jowai. Da em na dong cha dong. Tang sih ba ko em lai election. Tang ngam khlem artatien. Jan da iwa e ki ka lad, ye ka solve ka issue. Bad da jooh i por wa ong i por pyndep i pending project sñiaw kmen. Kamwa tip phi waroh ka Maman Water Supply Scheme ka Maman next ni da dep. Neibhah tapoh ka jhep ka, boon da mylliñ ki ka. Ini wa dep ha ka last election, Maman Water Supply Scheme ba toh ka main toh yow pyndep. Tang sih ba tapoh ka jhep ka mylliñ ki lok ka plak ne Maman Water Supply. Ko da sanction nadooh 2003, 2004. Da ki 19, 20 snem yow i bam ko. Ko pyndep ya katæ ka project ko 20 crore. Hynrei sñiaw kmen o, ha ka por yong nga da yoh pyndep katni ka sor Jowai da yoh ong bam di. Ko ym bha ko miat ni Maman toh de ni Myntdu. Bad ko wa rap boon da phær de ko yoh ong. Hei jooh i por, chem o, ko toh ha Jowai. Kamwa da klam ai phi ni ka dep, ka tu ka common platform ki musni. Chem o toh boon i jingduna ha Jowai. sdang dang thymme, ye dap chynrang ya katai ka assembly. Neibynta wow klam, wow pan ya kitæ ki jingemkam yong ka sor Jowai yong i. Manda dep u pan yow ku ka sanction na ka Urban Affairs Department na ka 30 lak cha ka chi klur chisnem yow i katni. Mynchwa 30 lak 20 lak chisnem wow pynphuh pynpheiñ, wow pynmiat pynbha ya ka sor Jowai yong i. Katni ku chi klur chi klur tam. Hei jooh i por man ya klam yoh i ka smart town project. Kam ka smart town. Yoh i katu ka surok kam ong na ka World Bank project. Ho, ngam tip ba ka loan lane ka wan tang nga kwah ki nongchong chnong yong ka sor Jowai ko u yoh u surok u miat u bha. Nga katæ ka thong yong nga ngam tip ba ya tæ wan na ka loan lane ni tæ. Katæ toh nga intention yong nga. Ya ka dang mo ti por. Chakhmat tæ yoh dang man experience daw i tæ. Sñiaw kmen 33 kilometer first time. Yoh surok ka chnong Jowai na dooh khlieh dooh tre. Surok u bha. Khlem jooh khie em ki lok kiwa katni nang beiñ kiwa ksoh tæ tæ surok u si. Tang jooh khie ki nongkhmat yung yong ki da dep siat ko miat liar ne katæ. Hei jooh i por ini wa dep. Hadien ka jingmih yong katu ka issue yong ka PWD North Division. Ha o da rah kam man katæ. Nga i tu i por chrai bha nga le. Kam ong u candidate na UDP. Jingsakhiat. Man hadien nga ka u nongmihkhmat chong pyrkhat. Haba pyrkhat ni bai le, ngam toh pyrkhat anu ni mynta kani ka 5 snem nga pyrkhat ya katai ka 25, 30 snem u chakhmat. Man pait ka man katni ka sor Jowai. Waroh ki office board u dang chong wai. Chong wai ka man katni. I le kam tu tu kong u da rah katni cha ke chapoh Khliehtyrchi, cha tai chapoh, o Wajer, kam ter ter ter. Itu kum toh rah i por yong nga. Nga pyn man ne mali pynti ba nga i chpang itu. Katai ka Home Guard, katæ ka DC office he, katæ ka court building he tæ Khliehtyrchi. Ngam tip. Hynrei yan katæ ka question ni, myntu lada ong u chna ki office, hei boni thaw. Hei boni thaw. Hawa phi ne ni ki musliang le nga tip ba ki man bei ba ka ni thied thaw phi ki khon yong ki cha Khliehtyrchi. Chemu khla. Chemu Myntdu. I le. Um em thaw de Jowai. Ka DC office ki yong i kani ni. Kam man katæ step phi dei tim dei ma phi lai phi. Block sang mo kani. I kam u toh 5 minit yong chite ta chong block ini. I le. Na ka location na ka DC office yong i. Hei ni ka DC office, hei ni ka yaw, hei ni everything. Tæ nga sñiaw ko. Kamram yong nga nongmihkhmat pyrkhat i tæ waroh. Tæ man pyrkhat i tæ por yow toh, chem mo toh ka PWD North Division, man ko thik ka appendix hapoh doh yong phi. Appendix, wa man chibynta yong ka doh ka yong phi, tang lada em le hoi, lada em le hoi. La bakla la ne slem ka than da kan chutom phi ka met yong phi, da du phi u leh operation. I leh ong kamtæ. Neibhah manda study ka PWD North Division, mem tang 1 kilometer u surok u pait kani ka division, neibynta ka sor chnong ka constituency Jowai yong i. Ymtoh ya ka sor Jowai, ka constituency Jowai waroh kawi. Tæ nga yow kurum nga pynkhynñiah kani ka office ko mem kam i. Tæ nga pan kani ka thaw sa kyrpad ya ka sorkar, sñiawbha wanrah na da ka mini secretariat. Ka mini secretariat ko kwah pynchi kani ki lok ko toh. U rah i ka ha DC office tang u rah i ka hei tæ ha PWD campus, hei tæ ha Latipok. Ko rap hei ka space. Yow em ka lad ko chna i ki parking area. Em nang em bang area tu da dep chna DPR, da dong chadong ka tender, da dep khut ka work, da dep allot ka kreh u sdang nong sdang nong i ham sñiawthooh bakla katæ ka jingrah. Mem de arise ba i question. U rah heini hapoh PWD campus. Ko lada pait phi ya i thaw la u miat bha, lada chna i ka entry na poh Muslim kat la ye i, ki wan nei tai na nen ya tu na PWD la ye i, ki wan nei ni le, nei ni dan mar ba chah pom le em ka entry. Pynsuk, pynduna ka le ya ka congestion. Em ko ka provision neibynta u chna ya ki parking. Katæ toh ka jingmut ka yong nga, ka jingpyrkhat ka yong nga ka u nongmihkhmat hei tu i por. Dem ni tæ buh o kyrpad ya ka sorkar wa toh u buh provision bi. U buh provision bi neibynta kitu ki office kiwa dang chong wai katæ. Ki mem thaw, mem yoh thaw ki toh nei tæ mi ki u rah ki hei ta chi thaw don. Waroh ki office wan ki chi thaw don hei tu. Wei ka office ko rah chna ki lem toh kam chna tang dem don ni kam ki. mini secretariat. Hynrei da kiwi kiwi, da ka jingplan wa miat wa bha. Katæ toh ka jingmut ka yong nga, ha u sdang kani ka dep. Hoi jingtoh skhiat katæ ka jingdooh khih dooh kreh. Katæ da yoo i phi ka mem 2 snem ka pandemic. 2 snem ka pandemic hei tu i por jan kynmoo i phi. Ha ka during ka pandemic tæ kam ong ki tæ chi kurim la hap thiah jar ka palong. Hap ya yut. Wei ka effects yong ka pandemic toh kut ka du ka da ka chi snem sa chi snem sa chi snem chiteiñ. Dang ne wei ka effect. Ha ki wan ki thaw, ki wan ki por, ka man khut ya ki exam ki por. Hei man khut. Ban nga por ye nga i phi yow 2018 por wan nga pait. Ham mut wa toh pyrchan phi ya nga nga ye e kreh sorkar o, ya ki khon yong phi nga don ni la nga ye nga katæ. Ham mut wa toh pynjop phi nga nga ye e kreh sorkar ya wi pu wi ki khon yong phi mi. Impossible. Tang hynrei u thooh i ka lad. U thooh i ka lad nalor ki utu ki post ki em yow pyndep, bad kamjooh leh, wat kam ka jingpynche, wa katu ko kular u CM hei tæ madan jooh sne ka 5 lakhs job, ham bakla toh ka government job. Kitu toh lyngba ki skill training, lyngba ki entrepreneurship, lyngba ko pynmih i kitæ ki lad lyngba ka tourism ne kiwi kiwi ki bynta. Lyngba kitæ i Modi wow pynmih ya kitæ ki 5 lakh jobs. Neibhah government jobs phi tip bha phi, em hakhmat yong phi. Tæ katæ toh ka jingmut ka yong i. Tæ ngam ban de yong stress de wa re yow bun, neibhah katu ka sngi ka common platform heitai hapoh khim siang nga da pynche. Hynrei u lait chim i por nga ni pathan u kwah khnang o wan heini. Iwa kwah u re pynsñiaw ki ka thong yong nga neibynta kani ka 5 snem wa daw wan. Ka thong yong nga neibynta kani ka 5 snem wa daw wan toh u thooh lad kat iwa lah wanrah ya ka technical college hapoh ka Jowai bad Jaintia Hills yong phi. Katæ toh ka thong yong nga neibhah hadooh ynne ka sngi ka Jaintia em tang kawi ka technical college. Lada toh ka medical college mo, ka engineering college mo, agriculture college mo, wi toh veterinary mo, em tang kawi. Ka thong yong nga toh u thooh lad u wanrah ya ka technical college. Heijooh i por leh kwah o wa toh wanrah sa kawi ka water supply scheme wa rap biang neibynta ka sor Jowai yong i. Neibhah tip bai lada dep ka ko Mangot leh tang ka Mangot ko nadooh 2003. Heitu i por ka sor wi dang boon phaw tylli ki yung yung em ka um ka dooh ne. Ka thong yong nga toh ni 5 snem wa daw wan wanrah ya ka water supply scheme. Ko pyntikna wa toh kut thlu yung. Kut thlu yung ya sor Jowai toh yoh ki ya ka water pipe connection ha yung yong ki. Katæ toh ka thong yong nga, wa khmat khnang pynsuk ya ki manbei ki manpa ki lait ki thied um. Heijooh i por u thooh lad o wa wanrah sa kawi ka government college hapoh ka Jowai lane ka district yong i. Neibhah ka Kiang Nangbah yong i da khynñiah da yoh ai. Poi poi admission da yoh ai wa jrong lain. Khamtam ki bei ki pa ki mem lad u pynlai skur ki khon ki yong ki. Tæ dep ne tæ wa u duk u duk. Heitai ba duk i press manda poi ym yoh admission khynnah i da ki nongmihkhmat la hap pynbor ya kitai ki management heitai. Pdiang bai. Tæ heiwon u yoh i ka quality education lada khynñiah. Kane tæ daw kyrpad u thooh lad u toh wanrah sa kawi ka medical college hapoh ka district yong i. Heijooh i por u thooh lad u upgrade ya ka civil hospital yong i cha ka state hospital. Kamwa man ka Shillong, kamwa man ka Tura, katni ka Tura toh ka state hospital. Man man ki state hospital, waroh ki jingsumar em ki hapoh ka state hospital. Khnang u pynsuk ya ki nongchong chnong yong ka sor Jowai yong i, ka constituency bad ka district yong i, ki wym duk de i refer wow phah i ki cha Shillong, bad kamjooh leh yarap i duk duk wow jingsumar i duna. Heijooh i por kamwa ban iwa ong u candidate yong ka Congress ni, emkam u wanrah ya ka de-addiction center heini. Neibhah kani toh kawi ko ktah bha. Ko ktah bha ya ki khon khynroo yong i. Neibhah manda man i ki sor em i leh ki jingduh nong. Deiwa boon kini ki jingpynsih psiah ki hapoh ka society yong i. Tæ neitæ daw thooh lad wa toh em ka de-addiction center lyngba na ka sorkar, ko yarap ya kini ki manbei manpa wa da jer wa da biah ka yung ka sem yong i. Tæ deiwa em heini, ko yarap, wow yoh ki u correct ha ka por wow biang. Hei jooh i por, u thooh lad u toh pynmiat pynbha ka katai ka Kiang Nangbah Stadium yong i. Neibhah ha Jowai i mem lad de i de ar. Kam ong i phi mem thaw de. Mem thaw de. Tæ neitæ daw hap pyntikna u thooh lad u toh ya katai ka stadium u pynman i ka katkam ka international standard. Thooh lad pynchna ya ki gallery, thooh lad pynchna ya tu athletic track, pynchna thooh lad u em ki changing room wa biang, thooh lad u em sa ki ka indoor hall itu. Kamtæ ter ter. Hei jooh i por u continue ya kitu ki training program u kam da yoh phi neibynta ka business startup. Neibynta kitu ki khynnah class 10, kiwa lai tu matric, kiwa mem lad ki bei ki pa. Bad kamjooh leh u sdang ya ki coaching neibynta ki civil service, neibynta ka NEET, neibynta ka JEE. Neibhah emkam u yoh i ki bru kiwa ngin ini, kiwa chna ya ki policy. Neibhah i leh hiar ka state yong i neibhah u em i ki nongmihkhmat, kitæ ki nong, ki bureaucrats napoh ka state yong i. Tæ neitæ daw katæ leh u thooh lad. Hei jooh i por u kyrpad ya ka sorkar u chna ko ya ka cinema hall heini hapoh Jowai yong i. Cinema hall nga da kwah re pait film. Tang hatæ ka cinema hall nga chah u pynyoo ki film Dkhar lane ki film Khynreh. Nga itæ kwah u yoo biang ki slek ki kong tiaw yong i sa chisien. Kiwa em katæ ka sap u pynyoo tangwa i leh ym yoh lad ki. Neibhah wa toh man ong i pynyoo film chibun chibun tax. Chim itu tre cinema ni. Tæ khnang yow encourage ki local talent yong i em skhet ini ka sap. U wan kyrpad ya ka sorkar toh booh ki ya kani ka cinema hall. Pat em chibun tang nei daw tæ biang i por tang ko kongsan tam. Ko kongsan tam khamtam ya phi ne ka sngi ne yaw siang. Ka thong yong nga kani ka san sngi u daw wan toh u thooh lad wa kammon u pynchna ka katai ka madan bol ka yong phi u neibynta ki khon khynroo yong ka yaw siang. Neibhah yoo wa i kam pan phi heini ha pyrdi chitom mem ki tang ka thaw leh ki ko biang. Tæ em skhet phi katai ka madan thooh lad u pynbha pynmiat ka neibynta ki khon khynroo yong ka nongchong chnong yong ka yaw siang. Kamjooh leh u thooh lad u yarap ya ka dorbar chnong Iawmusiang neibynta u pynmiat chooh chooh i kani ka hall khnang yow yoh chooh chooh man meeting kamni ha ki por wa chakhmat. Hei jooh i por leh thooh lad o neibynta kiti ki drain ki yong i u man chem chitom bha khamtam katai ha wah mandir. Kawa da slem i jooh ya klam bha wa ki waheh ki yong i tang mem lad o ki por. Muchah la ki. Pan ma ka phi tang ka thong yong nga kani ka san snem ka wan u tai la toh pyndep lyngba de u pynku ya katu ka fund na ka 1 klur cha ka 5 klur kani ka san snem ka wan. Katæ toh ka thong. Tæ kini toh ki jingthrang ki jingangnud ki yong nga ka wanrah ka man yong phi. Sñiaw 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 ki kyntien kiwa da ong skhet kani ki san snem ka dep ka sor Jowai dooh syiem. Dooh syiem ka sor Jowai ka skhet ong itæ dooh syiem ko. Hynrei dooh phi yow syiem, yoh phi yow ni u chakri yow phi. Yoh phi yow ni u chakri wa halor mem pynjop phi leh kreh u neibynta yow phi. Halor mem pynjop phi yow leh dooh thiah u neibynta yow phi. Emlang u phi yow khut phi yow ki jingkmen ki jingsñiawbha yow phi. Emlang u phi ya i por wa jia. Emlang u phi ya i won won ki por kiwa emkam. Tæ da kini ki kyntien nga pan ma wa da phi wa kini ki san snem wa da dep da dep wan i wan i lait i lait i tam duna ya nga. Pan ma wa da phi ye ni pan ma. Hynrei booh da ka jingkyrpad da mynsiem wa sñiaw ren e nga ka lad sa chisien. E nga ka lad sa chisien. Kamwa dang thrang dang angnud o pyndep ya kini kiwa da sdang o bad ki tyntu ki jingangnud ki. Tæ da kini ki kyntien u kajak, tæ kyrpad ya phi ka 27 tarik u chon phi ya ki symbol yong phi ha ka kot bad yooluti u yoh lo ya krehlang khamtam de wa pynman nyngkong phi nga kani ka kynti, yooluti wanrah san chah ya kitæ ki development ki roi ki par hapoh ka chnong yong phi. Da kini ki kyntien u kajak, khublei chibun chi jan. Ka khublei chibun ya ini jingyalam phi sa chisien. Ka khlem da chim de por ne ba bun ki bynta wa jubab mo. Tæ nyngkong nga sñiaw kmen ni khamtam i jingtoh candidate yong ka TMC. Khamtam i jingklam yong u halor ka ILP. Ko pynkhyrngiat ya nga wi le heipor i bidar yong u por man u Chief Minister tang u rah hapoh Assembly chaw. Manda poi katni, manda poi ka sorkar yong i rah i phah cha central katni. Tæ dep ne tæ yin ki wow lai i klam ne tæ ha Parliament. Tæ lai li tero khnang ki da ki ki MP yong ka TMC khnang yow lait ka Central. Wa tip kiwa BJP wa ka em wa ka TMC ym hoi Central, i tyrwa khnang ki yow lait u man ka ILP, dem tæ yow lait u em ka ILP hapoh Meghalaya, yow yoh psiah kini ki Bangali kat wa ngait hapoh ka state yong i. I leh ka Eighth Schedule, heipor u Mukul Sangma ym rah phi ka tang de rah hapoh Assembly, manda poi katni, lut phi ong ya klam phi tai hapoh Parliament. Hei jooh i por, hei jingtoh wa ka B.Ed College. Kamwa da tip i ya ka jingchange yong kiti ki guidelines. Neibhah ka B.Ed College kam ye de ko function alone, kamwa man por chna ya ka building. Or dep sanction ki post. Tæ neitæ daw katwa change ki guideline, tæ hap noh u start ya ka process deiwi. Kamwa man katni da ready na dong cha dong heitai hapoh Kiang Nangbah. Kum em artatien ha kani ka kynti kawa daw wan ka B.Ed College ka yong i leh u man kawa sdang. Ka jingong ka yong phi wa toh kani ka sorkar kwah ko fill ya ki post. Khamtam heini hapoh Jowai fill ya ki post yong ka DSC. Kamwa jooh klam phi ki MLA ki Blai Khyntaw, iwa myntoi. Iwa myntoi. Nga u MLA wa myntoi. Hynrei wa boon ki issue, boon ki jingeh yong COVID ym yoh khut exam, ka roster wa em. Neitæ daw sahkut. Kamjooh leh, ha ka jingong, ha ka jingklam ka yong ki ntu khamtam, da beiñ da kynnoh. Oh, ka party NPP kawa toh. Ka party NPP kawa toh. Tang kan ngut ki MLA yong NPP u chah set jail. Kan ngut ki minister yong NPP u em case. Dang ini wa dep kawi na ka, ymtoh da boon, ymtoh kawi. Boon ngut ki MLA hapoh ka TMC kiwa em case. Recently raid ki kawi na minister yong ka TMC ko pyrtuit ka Arpita Mukherjee. Ka minister yong education. 20 klur hapoh yung yong ka. Manda poi cheini kynnoh phi ya ka NPP wa toh. Hoi. Hapoh West Bengal ka dang ka party ka yong phi ka khut ki ka Chief Manufacturing Company. Nga ba tang nang ni u burom yong leader yong ka TMC. 8 snem na man u ka u Chief Minister, yi leh u. Yi leh u, katu e lad biang sa chisien. E lad biang sa chisien. Dei u burom nga u nongman nongkhrong. Nga u nongman nongkhrong neibynta yong ki paidbah yong nga. U nong li khrong sa Delhi. Tangwa tæ nga la wan da ka party ya ka ria ka Sixth Schedule yong i. Kamwa leh i ka 370 hapoh Delhi, hapoh Kashmir. Em man nongkhrong o. Tang u skhem ki thaw ki bhaw, ki chnong ki thaw yong ka Meghalaya ki. Hei jingtoh boon kini wa da klam katni. Kynnoh ki, u Conrad Sangma u Garo. Ham jied ya ka party NPP ka party Garo. Da u Garo mo man president ya phi tang da u Banerjee u Bengali hoi. Da u Bengali hoi. Kammon yow pdiang i, kammon yow kreh, kammon yow kui ya state yong i, lada i kaite jingsñiaw. Ong ka party UDP, ham jied ya kani ka NPP neibhah leh da u Garo man Chief Minister. Iwa pynchong ong i u Garo ka kam Chief Minister ha kani ka 5 snem wa da dep. Iwa pynman o. Iwa propose ya ka pyrtuit ki ong i pathan waroh NPP na ong i u Bah Prestone pynman Chief Minister. Iwa propose ya ka pyrtuit yong u President, yong u ni u Conrad Sangma. Hei jooh i por, kamwa da ong ki, nga ka COVID boy, ong ki ym yoo ki nga. Hynrei, ym em dam u mih u u lai, u khoo li sa mang leng leng. Kitu ki sprayer pom chirup ki, rangbah chnong ya, iti ya poh ya sa mi chirup. Ki ambulance kan tylli sa ya neibynta yong phi, u suk phi lai wan san tylli ki ambulance, san, lagi ni ki san snem. San tylli ki ambulance neibynta jingkam phi. Nga ni kammon da u MLA klam details wa ya ki MLA scheme no khana phi. Kan mu de ya. Ngam toh ya klam ya ki details. Hynrei, hawa da e phi nga ka lad. Nga toh ka thong yong nga kammon pynman ya kata ka vision. Kammon leh da mo pyrkhat nga lada plan ya ka future yong nga, kammon kreh. Kammon kreh, em sa ka vision yong nga. Tæ kammon da sñiaw ka vision yong nga, nga da thung lad o. Hynrei sñiawsih man poi katni nga kyrpad ya phi, ki nongchong chnong yong ka tu Jowai, dei mynsiem sñiaw. Dei mynsiem sñiaw nga kyrpad ya phi, ham pait nga, ham compare nga wow minister. Ham compare nga kitu ki 25 snem u lai. 5 snem yoh lai luti. 5 snem yoh lai luti. Kattæ le ryngkat ki jingtynjuh, ryngkat ki jingeh ki u jait. Hynrei kattæ le ym e ki. Kat wa ye wa lah hi bud hi bor yong nga. Ki jingjah beiñ ki jingjah kynnoh ka 5 snem ko bun ma sngaid ka dei beiñ ka dei at ka thur na jait. Hynrei ngam em u ran na chadien, ye dap chadien. Thoh lad thoh luti yo, neibynta u kammon u pynwan dur u sor Jowai. 5 snem la luti thoh ka kam u suk yong i. U klam le dam u klam, la kan u chong ka chuki na u klam ne ni na suk e ko. Hynrei manda chong, u sñiawthooh. Tæ ngam em chong police. Mem mo ye ñiaw to da bun da le. Ngam em ye ñiaw to tæ. Chibun ki jingduna ki yong nga. Chibun iwa dang jong jam. Hynrei em chong sngi thiang sngi. Jan yoo phi nga hapoh assembly, wa ye ñiaw, wa klam mo, wa kyrpad mo, wa man nongkhrom mo. Neibynta yong ka tu Jowai constituency yong nga. Neibynta ka sor Jowai yong nga. Man nongkhrom mo, ye ñiaw. Tæ dei kitæ ki kyntien nga kyrpad ya phi. Mo boh mo sien phi, ye tam, ye lait, ye lait, ye tam duna yong nga. Da pyrchang wa kat ye la em iwa da jooh, em iwa da man, em iwa man, bun iwa man. Hynrei nga kyrpad ya phi ham thaw ya kitai, pait ya ka jingkwah, ya ka jingthrang, ya ka jingangnud yong nga, neibynta u chukri, neibynta yong phi. Tæ chwa chwa man ye bakla u man li ñiaw e khublei nadooh u rangbah chnong, u EC chnong, ha kat ki candidate yong nga sa ha re bun re toh klam mo. Tæ khublei kyrpang o ya ka dorbar chnong e nga ri lad sa chisien u pynche ya ni kamjooh ki paralok candidate yong nga, nga wish ki ne ba ko ya ni ka lad yoh ni chem. Kamni wish ki ka dok mo ki waroh i, lada kat chwa man lada jop da phi da krehlang i, lada jop nga lada sñiaw bai krehlang nga chi. Dei ni kyntien ki ja khublei chibun chi ja. Ka Meghalaya TMC ka wanrah cha phi ya ka MyGhar. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingyarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ya baroh ki samla ki bym pat don ya ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ya ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ya ka Meghalaya TMC.